Илемлӗ тӗрӗ-эреш тума хӗрарӑмсем кӑна мар, арҫынсем те ӑста. Акӑ Канаш районӗнчи Улаксарта пурӑнакан Вячеслав Александров та тивӗҫлӗ канӑва тухсан тӗрлеме пуҫланӑ. Хӑйне евӗрлӗ маҫтӑр пирки Алена Артемкина сюжетӗнче. Вячеслав Александров виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ алӑран йӗппе ҫип вӗҫертмест. Чи малтан ҫак пирӗштие тӗрленӗ. Вӑл тирпейлӗ те илемлӗ пулса тухнӑ. Ял тӑрӑхӗнче ӑста пирки пӗлмен ҫын ҫук. Кашни уявра Вячеслав Геннадьевич ӗҫӗсен куравне йӗркелеҫҫӗ. Ҫынсем вӑл тӗрленӗ картинсене пӑхса киленеҫҫӗ. Вӗсене арҫын тунине пӗлсен чылайӑшӗ тӗлӗнеҫҫӗ. Хама та темле вӑтаннӑ пекрех-ха ӗнтӗ арҫын тӗрленӗ тенӗрен. Ну, вӑл темскер мар. Эп даже кӗнеке ҫинче вуланччӗ, что малтан ӗлӗк вообще арҫынсем тӗрленӗ тесе тахӑш кӗнеке ҫинче вуларӑм. Ну, вӑл эп анчах мар, вӑл тӗрлекес текенсем, ну, хӑш-пӗрисем, может, вӑтанаҫҫӗ те, каламаҫҫӗ анчах, так тӗрлеҫҫӗ те пуль. Мӑшӑрӗ те, хӗрӗсем те кил хуҫи тӗрленине ырлаҫҫӗ. Ӑна час-часах ал ӗҫ тумалли хатӗрсем парнелеҫҫӗ. Ытларах Вячеслав пир ҫинче кӑмӑла хӑпартакан сӑнарсене калӑплать. Вӗсем кайран кил-ҫурта илем кӳреҫҫӗ. Картинсемпе турӑшсене ытларах хӗллехи кунсенче тӗрлет. Пушӑ вӑхӑт ҫулласенче ҫукрах. Ну, халь хӗллесенче вӑхӑт нумай, вӑхӑт пур. Сан пек телевизор курса ларнӑ чухне тӗрлесе ларапа халь лариччен. Вячеслав Александров хӑй тӗрленӗ кашни ӗҫ пирки чылай калаҫма пултарать. Ҫак картинӑра Кӑнтӑр Америкӑри чӗрчуна пумӑна сӑнарланӑ. Ӑна арҫын ҫулталӑк ытла ӑсталанӑ. Вӗтӗ хӗрессемпе тӗрленӗрен, час-часах ҫипсене улӑштармалла пулнӑран вӑхӑт тӑсӑлса кайнӑ. Нумаях пулмасть тата вӑл мӑнуксем валли тимӗр консерв банкисенчен теттесем тума пуҫланӑ. Пукане сӗтел-пуканӗпе вӗсем савӑнса выляҫҫӗ, тет. Пушӑ вӑхӑтра Вячеслав Геннадьевич алӑ усса ларма юратмасть. Вӑл йывӑҫран тӗрлӗ япала ӑсталать. Вӗсем ҫурта илем кӳреҫҫӗ. Пӗчӗк ачасемпе пурнӑҫра усӑ кураҫҫӗ. Вячеслав Александров ӗмӗрӗпе водительте вӑй хунӑ. Ӗҫ алӑран яман. Хӑйӗн пек тивӗҫлӗ канурисене вӑл кӑмӑла каякан ал ӗҫ тупма сӗнет. Тепӗр чухне мӗн, мӗнле каламалла, ну, тарӑхнӑ пек пулать ӗнтӗ, темскере кӗрен те тытан та кӑна тӗллеме пуҫласассӑн и лӑпланан, ҫавӑн пек хӑвна хӑв лӑпланса ҫав енчен лайӑх. Тӑванӗсене, юлташӗсене ку е вӑл ырӑ сӑлтавпа мӗн парнелемелле тесе пуҫа ватмасть маҫтӑр. Тӗрлесе ӑсталанӑ япаласене пурте савӑнса йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Ингалакова.